Sebenarnya hanya saya bo Raj poribar ni borok onek borok sawo bo 36 gor ni borok ini 36 gor ni ya hamzuk Agartala ni no bo 36 gor thangka kaijagai eka Raj poribar no ba hamzuk thangka जों जेमन हमनि सदरनि borok khwaye kaijak khwaini borok sodor kaijagai thangmani hai ekai bono onek borok sabo boroniya 36 gorni borok bono bud ditamnai bokai bud dibai kai MP kai bo 36 gora asuk tone nang bono nula nungno nada nai phaino raja Shillong tongima hai tahang tongoyane ongkona kok abaya nini kokno parliament sainani bagai soraksa upojukto borok nangnai chini ekai abuni bagai no je borok chini borok ni kok saiman nai tabu jemon bubagra jebabe kai chini borok ni kok sao singno tui dulo singno tui soba khlayo se rokom no chini prathi Maharani Kriti Singh da Burma ma khub smart blaike kok sanani kereng bo hai borok no sing jodi parliament rohor man khakai chini dofani kok sajangnai chini manthani kok sajangnai Dilliwo je chukti khaimani jeng Government of India by Tipramothani bisingo je chukti khaimani mono implement khlaijangnai ebong dati sing koi mannai eke kai bo parliament kok sai kai che chini Tripura hastewo bises kore Tripura sa amsayo edisi amsayo hamarini samung tangjaknai kebang ma lama hamya rokongo kebang ma samung tangje rokongo omorok tangjak teungnai ka aboni bagina ang norong no sawo kebang ma borok kebang ma dorone kok sawo uskane molo kok sawo CPM rok bises koira borok kebang ma dorone kok sawo borok sawo tabuk bahai kai motha khaine rok gongko andhra so budi tomone bubaro rinai CPM chirokal Congress ni birodi takai peka manik sarkar bahai kai tabu ya pabud dinasa manik sarkar kai bahai kai ya pabud dinai Sudip Rai Burman CPM ni amalo busuk gongko khaijaka bujaka tokjaka borok Congress ni borok tabu Congress ni borok bahai kai CPM no bud dinala eke motoi khai onek borok ko khai peyo te kaisa chini kami amchai rogoba bibin amchayo koekjon Christian borok bano singka singto Christian engka kai sing tamo khayei o BJP no bud na boto chini engko ST certificate che batil khainen hini saklai tonglai ka borok ka obuya batil khainen he kaisa borok sama bana batil nungui thangya batilungya tini Konark Sangma Meghalaya ni chief minister bo Christian bo BJP ni kathai ngo tongle Nagaland to jottono ko Christian bole pray 99% borok tini BJP bai ko khai tomle BJP khai tomle Mizoram Arunachal Pradesh omje kubang ma jaga borok khai tomle ekai sutrang jini borok no thokainani akonani ha Kriti Singh da Burma rigenai borok kaina risa soiria totrawo risaria amtei kubang ma kok sao Bekai sungguh sanan ke kebang ma kok no saimano Rajendra Reng age pudri kanman tabuk sut kanka riang sungguh saimam le na age borok pudri si kan to mane garing saka khinai tabuk sut kan khable ahe diba sung one kok saimano one chukli kok sao borok bekai omorong no badwoi chungsini hamarini kok no mannai bubagera tamo saitong bubagera tamo nirdesh ritong जों चिनि अजामानि कगनो खानावैनो जों बुट मारिनाय जों कुशलनि बागै जों BJP पदबु बार चिनो बुट दिखामाने जों BJP थांमायनिया चिनि मान थाइनो जों तुबुइ फाइनायनि बागै कुशल गत स्ट्रेटेजिनि बागैसे जों बुबारो बुट मारिनाय अ बुबारो जों बुट दिनाय अमनि परे BC इलेक्सन परखाय चिनि पार्टीनि आइडियोलॉजी चिनि पार्टीनि प्रिन्सिपल चिनि पार्टीनि फ्लैग Chini party ni mung tabo salai jaga a jaga na jaga tongko leader a jaga tongko sudo kusol goto karone chimise cheng of chong mariwo of parliament ni chong mariwo purbo Tripura cheng podobu baro bot dinai kai bot chini orong nai 26 tariko jottono phungasi sri bosai 4 tarik khai bot ko bot center thangbai cheng ba dino gurinai kai norok jottono khaklayo buskangni chongmari wo chini Kriti Singh no kebang bot doi Tripura ni jotoni sa kone ni bisingo purbo Tripura ni asono margin bot ba kaplai khai norok chini Maharani Kriti Singh no kaplai khai ne o kog nargoi no jotono ahai kha hamja